obat demam meriang menggunakan susu beruang hangat. Pertama kita panaskan air sampai mendidih. Nah, sudah mendidih. Kita matikan apinya. Kita masukkan beruang susu beruang. Kita tenggelamkan ya. Cukup 2-3 menit atau 5 menit maksimal. Sudah 3 menit, kalengnya sudah mulai terasa hangat. Sekarang kita hidang ya. Ini sudah kelihatan asapnya, susu siap dihidangkan.